Huruiki te maunga, ko Whakapara te awa, ko Ngātokimatawhaorua te waka, ko Whakapara te marae, ko Ngāti Hau te hapu, ko Ngāpuhi te iwi. Ko Chase Glass ahau, he tākuta teina e mahi ana ki te hui pera a Whangarei tēnei wā. He tākuta i roto i ngā tākuta manawa, taku mahi. Uh, nō reira, nau mai e te whānau ki te wiki o te reo Māori. Uh, kia koutou, uh, kia kaha i tō reo, um, kōrerotia i ngā wā katoa i, ngā, i te reo uh, ki ngā tangata tūroro, uh, ki tō whānau, uh, ki te hāpori katoa. Um, kōrerotia i te reo Māori, tō, te reo rangatira o Aotearoa. Nō reira, um, tēnei te mihi atu ki a koutou.